Re amoela hape ho tseba ka morero. Podcast ya hao e ratwang ke wena haholo ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Ka jeno le re tla re bua ka ditaba tsena tse bohlokwa haholo hape. Thuto ka ditaba tsa bophelo. Hore re tle re kene tabeng eno hantle ka boqhetseke, re tlo e qoqa le setsebi ditabeng tseno, e leng public health educator me Manukudi Mafisa. Ena ke setsebi hodima ditaba tseno, mme o tla tseba hore phagala tse taba eno ya hae hantle. Hore re tle re otla ditaba tsena hantle hore babuhi ba rona ba tle ba re utlwe hantle, ba re latele, ba betse di-comment le banteng ka tlase mono. E tla ba hore o qale pele ka ho ba hopotsa hobane hona le ba o tsebang. Ho boetse hape hona le ba batjha ba dikolo, ba ithuti ba bang ba ditaba tsena. Mme bona ba tla lokela hore o tlo ba fe hanyenyane fela hona hana ha re bua ka public health education, re bua ka eng ke ntho e etswang jwang. Ke a leboha Ntate Hloma, ke le dumedise babuhi ba rona. Lebitso la ka ke Manukudi Mafisa. Tjhe, mosebetsi mona haholo ha ke kopana le batjha ba ka, ke kopana le batho bohle be re sebetsana le bona, ba mpitsa Menox. Ya Menox ntate. Jwalo ka Ntate Hloma sa hlalositse ka nnete, re ile ra kana ra hlahella hona Facebook mona re tla re bua ditaba tse re di etsang. Jwale ke hopotse babuhi fela hore mosebetsi o hleng ko o etsang nna morerong mona ke mosebetsi o shebana le taba tsa thuto setjhabeng ka ditaba tsa bophelo bo botle ntate. Ke a kgola ke hlalosa fela hore thuto ena re e etsa re tsheheditse lekala la bophelo. Ebile ha re etse thuto fela ntate, re etsa le ditaba tse thusang hore thuto eno e be e matlafale. Ho ithuphuthele kene. E thuphuthele kene ntate wa ka. Ke a kgola ha ke hlalosa hanyane fela hona ditabeng tsona tseo tsa ho fana ka thuto setjhabeng. Re bile re di tsamaisa le ditaba tseo thweng ke di thusa thuto. Di thusa thuto tse re ile ra di etsa le ba lekala la bophelo. Ga ba ra di etsa le bentse re tshwarane le bona ditabeng tsena tsa bophelo. Ba ntseng ba thusa lekala la bophelo le bona hore lekala le etse mosebetsi. Ke a kgola nka hlalosa fela bo Solidamet, re sebeditse le yona, re sebeditse le LPPA, e le ho haha di thusa thuto tsena tse re di sebedisang ha ntse re fa melaetsa batho setjhabeng. E le di thusa thuto tse re di entseng le lekala, hobane le lekala le ne le teng. Ke a kgola ntate ha o ntumella ke hlalose hanyane hobane re etsa ditaba tsena. Pele re qala mo re tlotla re sebetsa re le ba sebetsana le taba tsa bophelo bo botle, ho ile ha etswa boithuto hore na e ka ba ditaba tsa thuto ya tsona tsa bophelo bo botle e ha kae seterekeng sena sa Mokgotlong, kapa ke hle ke hlalose project e re mo re sebetsang teng. Re ile ra thola boithutong mono hore ha hona di thusa thuto, haholoholo di thusa thuto tsa mafu a sa tshwaetsaneng. Hobane mafu a tshwaetsanang jwalo ka bo ditaba tsa HIV and AIDS, ditaba tsa bo TB, ditaba tsa COVID, ke a kgola re bone kaofela hore di thusa thuto tsa teng ne di batla di ngata haholo. Nka bona le matsholo a maholo a ditaba. Ne le matsholo a maholo a ditaba tseno. Empa he re la ra ithuta boithutong mono hore e hlile lekala la bophelo le shota ka di thusa thuto tsa mafu a sa tshwaetsaneng. Ya ba ke hona mo re kenang teng he le bona ba lekala la bophelo re haha melaetsa e re fetiseng re isang setjhabeng. Ha re hle re kene ho yona tshebetso eno ka bo yona. Okay ntate. Ha le keta ho fumana hore dikgeo ke tse ho aha melaetsa yona ne le bokeleditse jwang? Ke a leboha ntate. Jwale ka se ke ile ka hlalosa hore re ile ra sebetsa le ba ntse ba tshwarisa ditaba tsa bophelo bo botle, e leng di-stakeholder ha nka ka e hlalosa ka lentswe la Sekgowa. Re ile ra sebetsa le bona, ra sebetsa le lekala, ra dula fatshe ra re ha ile mo re tlotla re etsa melaetsa ya mafu a sa tshwaetsaneng, ga qala ka feng lekala hantle o shota ka feng hore melaetsa ya fetise setjhabeng. Ya ba ka nnete re dula fatshe, re ile ra dula dibeke ke kgola tse 3 re ntse re etsa melaetsa ena. Melaetsa ena ha re ha ntate ke kgola ke hlalose fela hore re ne re batla re hahe ka tsela ya hore motho ha o bala a dutse ha hae mola a utlwisise.
e le hore la re etsa di-consultation tse ngata ke kgola ke hlalose fela re ile ra dula fatshe ra haha melaetsa ha re keta ho e haha melaetsa ya ba re ya setjhabeng ka hore la ga setjhabeng ra isa melaetsa ena re bona e le hore ba etseng ba e lokise re bona le hore na ba e utlwa ka mokgwa ne re batla hore ba e utlwe ka teng ya ba setjhaba se a kenyelletsa dipuo tse ding ho latela hore na re hla ho kae mokgotlong o thola hore ha ba bua puo e nngwe itseng ba sebedisa lentswe le itseng ya ba jwale re etsa hore melaetsa be re e hahang e bue le bona ka nnete ba ile ba etsa ditlatsetso ba lokisa mo ne re sa ngola hantle ha re kgutla ntle hlamo ke hlalose fela hore re ile ra fihla ra etsa ditlatsetso tseno tsa bona ga be re kgutla hape re ha ke re ya lekaleng re hle re ye bathong ba sebetsang ba bileng ba lo re thusa hore mesebetsi ena ya setjhabeng ya ba re ya ditleliniking tse re sebetsang ho tsona ka melaetsa ene re e haileng re fihla re ba e ba le lona ba utlwa hore na e hle re beele ditaba ka mokgweleng ka re beele ditaba hantle ka nnete ya ba le bona ba ntse ba tlatseletsa mono ya ba re ya kgutla hape re etsa bang re tlo tla re lokisa melaetsa eno ya rona ra kgutla hape re ha re ditsebi tsa language kapo puo haholo bane re batla etsa puo ya Sesotho ya ba re bitsa matitjhere re matitjhere ana a rutang ditaba tsa di-language kapo tsona dipuo ba tle ba tlo tla ba sheba hore na melaetsa e hlile e bua ntho ene re batla e bue ka nnete ya ba le bona ba fihla ba tlatselletsa ya ba ka nnete molaetsa wa rona re haha molaetsa o motle ya ba ho tloha mono ka nnete se re bitsa bookamedi ba morero le bona ba tlo tla ba tlatselletsa ka nnete ba pasisa tokomane eno ka hore ne se ntse re na le batho ba lekala ba tlileng ba pasisang tokomane jwale la re ha e keta ho tswa mekgahlelong eo ya batho kaofela ya ba ka nnete lekala le thabile re ba le tokomane eno e ntle eo batho ba tlo tla ba e sebedisa ka nnete ba bileng ba e bone ba bileng ba kentseng letsoho ke kgola ntate ke hakalo ha ke hlalosa leeto la rona leo re nkileng ha re ne re haha dithusa thuto ntate ha re ye mo ntlo e tjhang ka hore jwale re hle re kene ho rona mo re fana diphephetso tse kgolo ke mekgahlelong efeng ya setjhaba mohlomong bile ke sa o thibele hore le moo o tsebang hore ditaba tsa rona di letsa tsamaya bonolo ka teng mohlomong le hore na mo hleng o ka reng melaetsa e batlang ho latellwa tatello e ngata mohlomong mekgahlelong ena ya setjhaba mekgahlelo e feng haholo ke ho kae okay ntate ke ya leboha ke hola ke hlalose fela ke o hlalosetse hore na hantle hle ditaba tsena re di isa ho bo mang pele ke kena ka potsong eo ditaba tsena tsa thuto ntate ke hlalose fela hore re qala hohle mo nang le motho ke hona mo re bang teng ke kgola ke hlalose fela hore hle re qala motseng mo ba dulang teng motseng mona ntate hloma ke hlalose fela hore re sebetsa le batho bana bo thweng ke basebeletsi ba tsa bophelo bo botle metseng ke bomme bana be re ba tholang hara metse ba ntse ba thusa lekala la bophelo ho etsa e meng ya mesebetsi jwale bomme bana re sebetsa le bona ka kotloloho re ya metseng ya bona re lo fana ka ditaba tsena tsa thuto dinthong tsa bophelo bo botle empa haholo ntho e re etsang re tshehetsa bona hore ba tsebe ho fana ka melaetsa ebe ne mohlang le se re le siko kapo project e se fela jwale ba nne ba tswellise pele mosebetsi ona o motle wa lekala la bophelo hoba hantle re mona ka lekala la bophelo jwale re ya ba kwetlisa hangata ha re ile dipitsong hana metseng mo ba leng teng ke bona ba fanang ka melaetsa re se re le teng re ntse re lokisa mona le mane ke metseng jwale ho tloha mono ntle le metseng ntate taba ena ya thuto re etsa mona mo thweng ke di-health post ke sebaka se hlwailweng se nka ka reng ke kliniki e nyane e ka hare ho motse ke motobontlwana wa tsa bophelo ke motomontlwana ntate ke a leboha ka lentswe leno ebe motebong mono hangata ho uwa kgwedi le kgwedi setsi sa bophelo ke tlo etsa mohlala haebe maplaneng e kgethile hore ya hangwe ka kgwedi e tla ya setsing sa sona mohlomong ke etse mohlala fela ha meno ba kgahlametsa batho ba hole jwale ke hona mo re kenang mono ebe re fana ka ditaba tsa thuto e nepahetseng kapo thuto ditabeng tsa bophelo le hona mono ntate ke hlalose fela hore re ntse re sebedisa basebeletsi hobane le basebeletsi ba bophelo ba lebelletswe ho ya ditsing tseno tse jwalo e le hore ba tlo tla ba thuswa ba benne ba kwetliswa nakong eno ntse ba thuswa e le hore ke mokgahlo wa bobedi moo re fanang ditaba tsa thuto ebe ra feta hape re fana ka ditaba tsa thuto ditsing tsa bophelo ke ditleliniking ke dipetlele
mona mo le teng re etsang jwang, re thusang bomme nurse le bona ba fana ka tsona ditaba tsena tsa health education, ebe re a ba thusa, re ba support-ile mono, le bona re ba fa dithusa thuto e le hore nako e re leng siko ba nne ba fane ka tsona. Eya ntate. Ha re tloa mono ditsing tsa bophelo ntate, thuto re e fana hape dikolong. Re sebetsa dikolong tse 11 ka hare morero wa metsi a dihlaba, re ya ho latela hore na lekala le re fa jwang, hobane ka nnete ha re batle ho kenana le tsa bona tsa sekolo haholo, le ha ntse re shebile tse tsa bophelo. Re ya dikolong le bona, re ba fe dithusa re ba fe melaetsa, re fetise melaetsa. Le dikolong ntate ke hlalose fela hore re ile ra ya dikolong ka hore ne re haile melaetsa, re ile ra ya dikolong ha re soka re ya dikolong kaofela, re lo ba bontsha melaetsa e re e haileng, e le hore ba tsebe ho kgetha hore na hara melaetsa e re e haileng e ba ka bonang e lokeleha bana ba sekolo. Re shebile hore ngwana wa sekolo sekolong re thola ngwana dilemo di mohlomong 11 to 18 ke tse mohlala fela. Jwale ra sheba hore na dithusa thutong tse re di haileng ebe tse ka amohelehang sekolong mona ke difeng. Hobane jwale melaetsa ne pharaletse haholo. Tanki ntate Tse ding se di le graphic. Ehe. O ke wa re ngwana a ntseng a di dilemong tse itse mohlomong o mong. A ba sa bona ditaba Le dikatamelo tsa ba baholo le bona di ka nna tsa fapana. Ke se ke ra ba fahla. Re se ke ra ba fahla ntate. Ke leeto le rile ga le nka le lona, ke kgola se re le dikolong tse pedi ha jwale moo ba ileng ba di bala ka nnete ba eletsa hore na re fane ka difeng, ya ba re fane ka tsona. Ke kgola ke be ke hlalosa hape hore le hloma hore ha re fana ka dithusa thuto tse, ha re fane fela ebe re ya o fa re a tsamaya, re a di komela. Re komela dithusa thuto ebe jwale re a o fa nka mofao. E ntse le hore re lebeletse hore le wena ha o fihla ha e wetse jwang, o no phetle o bale, o ikhopotse jwalo, o balle bana ba hao ba o balle, neng o swetsa mohaisane jwalo, e le hore taba tsa thuto e ntle tsa bophelo bo botle di anele motho e mong le e mong. Eya ntate. Qetela pele ke kgutla morao. Ke ya kgola ba bang be ke se ke hlalositse hore re a setjhabeng mane moo ba phelang teng, re thola dikarolo tse fapaneng tsa batho. Ke kgola se ka sia le badisana. Eya ntate. Le ba fumana kae badisana ha ba dula meraka kwa? He ntate, badisana ba tsa re a ba thola ka nnete. Re ya ba thola, re ya moo ba leng teng. Hona motibong? Tjhele ha e se motibong hakalo, o tla thola re ya haufinyane le naheng moo ba bokaneng ba le bangata, ebe se re ba tshwarela taba tsa thuto mono moo ba leng teng. Hape ho na le ba bang ba nang le sekolo ka nqane, ka ha o ya ka lehlakoreng la toropong, re ye ba bitsetswe ka nnete, ebe re tlo tla re bua le bona moo ba leng teng. Hangata o tla thola re sebetsa le bona nako e ba sa mosebetsi, le nka dinako tsa bo weekend jwalo. Eya ntate. Ha re hahamelle pele, re na ha re ntse re pharalatsa melaetsa tje, re itlhophile ka mafapha a fapakaneng. Nna hona le lefapha lo ka reng he le na le mohlomong le batlang re sefutho sa rona, matla a rona a se kamele ho sona haholo, bana e ka ba sokola, e ka bana ba utlwa ka pele jwalo. Ke mekgahlelo e feng o ka reng pheta-phetano ena ya mekgahlelo? Okay ntate, ke a leboha. Ke kgola ntate ke be ke qale ka bona badisana ba ne ba ikatang ho bua ka bona. Badisana ngata ke batho ba tla ba thola ha ba sebedise le ditsi tsa bophelo. Le ha o ile ho bana monolo ba ruta ka nnete, ke batho ba bontshang ba sa utlwisisi, ihle ka re ka hlaga ga dula ntse re ya ho bona kgafetsa. Hape badisana ke batho bana o tla ba thola hore ke bona ha bana ba bona ba tswa dikolong, o thola ke bona ba mathang ka mora bona, nako ngwe ba banyale. Jwale ihle ke bona batho re hlokang hore taba tsena tsa thuto di fihlele ho bona ka thata. E nngwe ya ditaba ha ke feta badisana, batho ba bontate ka kakaretso le ha ntse se badisana hakalo. O so re hlo dithata kaofela ka tsela e jwang? Ka nnete ntate hloma e se solo re hlo dithata hakalo. Batho ba bontate jwale le bona jwalo ka badisana ha ke tjho, ha ba ihle bontate ha re sebedise ditsa bophelo. Jwale ha re le thole hangata, le ha se re le thotse ka nnete o tla thola hore le kutlwisiso kapa ko ba jwale le be le sa editseng. Jwale nako e re ileng re lo ruta, o thola hore nka nako e telele haholo ntse re tla le bona jwalo. Bona o ntso kgwakgwatholla neng ba hana tsona tse ntse ba rutang tsona. Jwale ihle ke yona mekgahlelo e re batlang hore o sa rena tla itshikela hlwenya. O tla itshikela hlwenya ntho tsena tsa rona di fihlana tjena kgale ntse ba phela. Ka nnete ke bona batho be re lokelang hore le bona re ihle re kgafetsa. Ba bang ntate ke hlalose fela hore ke batjha. Batjha ba rona ntate hlomo bana ha re bua ka bophelo bo botle kapa re bua ka tsona taba tsa thuto, di ama ntho tse ngata.
hobane bophelo bo botle bo ama ntho tse ngata, bo ama dijo, bo ama boikwetliso, bo ama ho phomola, bo ama le yona information e batjha ba rona ba e tholang e ngotsweng interneteng kapo hohle marangrang mona nako e nngwe le mafosisa. Jwale ke batho ba re lokelang re bue le bona haholo ho feta mohlomong batho ba bang, le hore ntate ditabeng tsa bophelo ha re bua ntho ya bohlokwa e re bue ka yona ke ho qoba kapo prevention. Jwale batjha ba rona ha re hlokometse hore re hloka ho hatiseletsa haholo ho bona tabeng tsena tsa bophelo bo botle, e le hore ba qobe mafu pele mafu ana a fihla. Ka tsona ditlwaelo tseo ntse ke re ho ja hantle, ho ikwetlisa, ho phomola, jwalo jwalo. Jwale le bona ke mekgahlo le menyehleng re lokelang hore re hatise taba tsena tsa thuto ntate. Ha re tle mo re leng teng kajeno, o ka re ha o qala ho tloha ha le fihla le mo le fihlile na o ka re ka phatla e phahameng phetoho e teng, mme mohlomong mehlala ya yona phetoho eo o ka e supa. Okay ntate, ke a leboha. Ka nnete ntate ke kgola ke be ke qale ka maobane fela. Maobane ne re le setsing sane sa maplaneng moo teng re ne re nkile basebeletsi ba tsa bophelo bo botle. Ko ntate hona le phetoho e kgolo hona ho. Ba thabetse taba ena ya hore jwale ebile sona le dithusa thuto. Ke kgola ke hlalosa fela hore bona dithusa thutong tsa bona re la ra kopanya dithusa thuso tsohle tse re di entseng ya ba re ba etsetsa buka. Ka nnete ntate hona le phetoho e kgolo haholo ditabeng tsena tsa ho fana ka thuto. Ba ne ba thabile ba tholetsa morero ka nnete le lekala la bophelo hore dithusa thuto tsena di ya ba thusa ho etsa mosebetsi wa bona. Le bona ba se ba ikutlwa ba le sehlahlo, ba le matla, ba emang ka pela batho. Ntate ke hlalose hape hore le bo mme ne se ditsing ka nnete hona le phetoho e kgolo ha re ne re fihla mona ihle re la ra ithuta se re kene jwale re se re kene mosebetsing ra ditsing tsa bophelo ra lo bona hore re lo ithuta hore na ditaba tse tsa thuto di tsamaya jwang ditsing moo. Ka nnete ha re ne re fihla ditsing moo ho no sena le akere ha re bua tabeng tsa bophelo bo botle, ha o entse o sa ngola ho tshwana le ha o sa etsa. Jwale ne ba sena buka moo ba ngollang teng ya health education, ba ne ba sa fane ka yona kore ne ba sa fane ka yona consistently. Ntate ne ba sa fane ka mehla le mehla ntate. Ba sa e latele jwalo ka bebele. Ba sa e latele jwalo ka bebele ntate. Jwale ka nnete le bona ba itse ka tshehetso ya rona ka nnete ba ntse ba etsa ebile e nngwe ne ba sa etse. Hante health education e tlameha e be intentional, kore se ka tswa fela gore tsatsing ke tlo fana ka ntho re tsebe ntate hloma haeba o tlo e fana ho sasa ho be le ntho e ngotsweng hore bekeng enana health education se re tlo fana ka tsona ke 1 2 3 4 di tlotla di fanwa ke mang le mang le mang. Ne ba sena yona ntho jwalo, empa ha o ya ditsing tsa bophelo hona tje o tlo di thola di beuwe maboteng mono ho hlakiswa hore tsatsing la kajeno ho tlo fanwa ka thuto ditabeng tse itseng. Hobane e ya thusa ntate, hobane ha ne ka ba e fana fela e mong le mong o fihla o na tlo tla fihla a fana ka thuso mohlomong e ntse fano le maobane. Jwale ha ba engwetse ba kgona ho bona hore ba arole ditaba kapo dihloho tsa bona ka tsela e nepahetseng le hore ba be motho e se ka ho seng ha bakudi ba fihla mono ya ba ha hona motho a fanang ka thuto. Ka nnete ba bontshitse hore ka nnete ba tholetsa support ena eo morero o ifileng lekala la bophelo. Ba se bana le tsona ditaba tse ntse ba di beileng le boteng, ba na le buka ka bo mangolang tsatsi le leng le motho wa ngola ke fane ka thuto ditabeng tse itseng, ke fihletse batho ba itseng. Ke a kgola ha ke araba karolo ya bobedi ya potso ya hore na hona le diphetoho mohlomong tsa dipalo tse ka di bona. Ka nnete ntate le ha ke sa tshwara dipalo hakalo ho ntsona le diphetoho tse ntse di tjhentjha jwalo jwalo ho latela hore na ho jwang. Ka nnete nke be se ke ema ka phatla e tileng ke re ka nnete ditaba tsa health education ga bona se re di hlotse ka nnete hona le re etsa di-report tsa rona tsa dikgwedi, re etsa tsa dikotara, re etsa tsa selemo. Le mo se seng o tla bona re sebeditse hantle, se seng o bona hore a ntse re sa fapana haholo le mong se fetileng jwalo jwalo. E be re etsa meralo le ditsi tse sa sebetsang hantle hore na re etsang jwang. E le hore ntate taba ena ke leeto le letelele, empa he re tlo tla re fihla
mo re batlang ho ya teng, ke a o tshepisa. Ntate. re tsamaya jwalo re bua ka ditaba tsa thuto ka bophelo bo botle hore na dikatamelo boinahano ba morero bo bonahala bo le jwang le hore na re bona eka re tla fihlela ditaba tseno tsa rona ka mokgwa ofeng. Ha re phethele, ha re tloa mona moo re leng teng, e ka ba hona le meralo jwalo ka ha o tjho hore boithuto ba nako ena kaofela jwale bo ntse bo le thusa ho etsa boinahano bo bong. Ha re tshelela ka nqela mohlomong re qala le mong se tlang, tsena tse re di boneng mohlomong di sa sebetse hantle nakong e fetileng, re tshwereng se re reng dibetsa tsa rona ke tsena, ha re hlasela le mong se tlang re batla ho tswa le mong. Okay, ntate ke a leboha. Wa tseba ntate jwalo ka ha ke re rona re le morero. Ha re na nke ka re tshwere dihlomo tse itseng. Re sebetsa le lekala la bophelo. E le re sebetsa le setsi ka kotlolong. Ka nnete ditsi le tsona o bona di nka elite ditabeng tsena tsa health education. Mme le mong sena se tlang ka nnete ntate. Re entse meralo ya hore ka nnete ha re eng setjhabeng re tlo etsa dipitso tse ngata. Hona le dipitso tse ngata tse tlang. Hona le di-focus group discussion tse re di tshwara tse bileng re itse re tlo tla re di tshwara le ba ditsi tse re sebetsang ho tsona. Hona le di-training hape tse tswelang dikwetliso tse tswelang pele hobane jwale re kwetlisa batho bana e le hore ha re se re le siko re ba siye ba le boemong bo hantle. Ba itjara. Hona le dikwetliso ntate tse teng tafoleng ya rona re tlo tla re di etsa re tlo tla re bua ka taba tsena tsa thuto. Re na le hape be re ntse re sebetsa le bona ntate be nka ka ba mentionang hore ha re bane ditabeng tsena tsa thuto. Re na le batho bana be reng re sebetsa le bona di-stakeholder kapa ba tjhang ba tshola. Ke a kgola nakong ya ho feta mona re la ra ba le bontate bane ba tswa LDF kapa moifo wa LDF e le hona ho matlafatsa taba tsena tsa thuto ntate. Jwale e teng hape moralong ya rona ya le mong se tlang hore re ntse re tlo tla re tswela pele le bona hape re ya setjhabeng re ntse re isa taba tsena tsa thuto e ntle. Ntate ke a kgola ke tsona taba tseno tse nka ka reng fela re na le tsona re ntse re sebetsa le bona bana ba lekala la bophelo. Ke be ke hlalosa hape ntate hore taba tse ding tse re tlo tla re di etsa re tlo itlhatlhoba. Yona potso ya nong putseng yona pele hore na nka ema ka phatla e tiileng mona hore e hlile hona le phetoho e re e bonang. Re tlo tla re itlhatlhoba, re tlo tla re etsa ntho thweng ke a midterm survey eo re tlo tla re batla motho a tswang ka ntle. Jwale re motho ena atle hoba leihlo ha le iphahlole. Leihlo ha le iphahlole ntate. Jwale motho ena atle jwale re mmontshe hore na ha re ne re qala boithuto bane be ke la ka bua ka bona bo ke reng bo ile ba etsuwa. Re mo fe bona hore dipalopalo ha re ne re qala re ne re le mona. Jwale a ko re shebe hore na hana jwale dinthong tse neng tse re di etsa hona le phetoho na e le hore tlo tla re ithuta re ikale re rale botjha re ntse re tshaba jwale ka ke hlalositse re sebetsa le ba bophelo bo botle re ntse re sebetsa le bona ntate. Ke a kgola ne ke re ke hlalose le yona hore ke yona taba e le teng tafoleng ya rona e re tlo tla re etsa le yona. Ntate Di tsile jwalo tsa kajeno tsa thuto ka ditaba tsa bophelo bo botle. Ha re itlhokomeleng, ha re tsamaeng di tsa bophelo itse bo ntate ka re le a baleya le a nyamela ha o qala ho bua ka ditaba tsa bophelo. Ha re sebetse mmoho re tloseng boitshwaro bono ho be le phetoho ya boitshwaro tabeng eno. Re sebetse mmoho e le hore kaofela re be setjhaba se phelang hantle, se matlafetseng, se tsebang ho ntshetsa pele merero e kang ena e ka sana le naha ena ka boyona pele. Tseba ka morero.